vaqıtte almanlar, Aq gvardiya, Şuralar devleti, episi qırımtatarlarnı öz tarafına celp etmek içün özüniñ ordusına çağırıp, qollarına silâ berip de, olarnıñ menfaatı içün cenkleşkenlerini istedi. Amma halq, ebette, aqıllı olıp çıqtı. Çaresini tapıp da, ne bir tarafın, ne ekinci tarafın tutmayıp, bu işten özüni uzaq tutmağa tırıştı. Qurban beyramnı qaysı bir künde cemaatımıznı beyram olaraq azbarına toplaylar, Hansaray azbarına. Ve ahır soñu u yerde olğan er kişilerni şompolnen urıp, qanlarını aqızdırıp, analarnıñ közyaşlarını töküp, böyle bir vahşiy vaqia olıp keçti. Bu adise olıp keçti bizim halqımız içün temsil olğan Hansaray azbarında. Bağçasarayda olıp keçken vaqia u tek Bağçasaray sakinlerine ait degil de, bütün cemaatımız, bugünki künde yaşağan qırımtatar halqı da bu yırnen şu adiseni olarğa bağlı, olarğa qarşı olğan kibi qabul etilgenini eminlikten aytmaq mümkün. Kimler bu şeyni tüşüngen olğan olsa, teşkil etken olğan olsa ve ömürge keçirgen olğan olsalar, olarnıñ süyeçikleri endi çoqtan-çoq ğayıp oldı. Amma halqnıñ ağzından çıqqan bu yır 105 yıldan berli halqnıñ içinde yaşay. Qara qalpaq başımda, aman, aman, polkovnikler qarşımda. Ah, neler keldi, vah, neler keçti, yaşlıqta başıma. Biz de qavelerni içkende, dua etkende, şu vaqıtte tökülgen qan, tökülgen közyaşlarnı köz ögüne alıp da, olar içün dua oquyıq. Aman da, dostlar, şompul yarasına dayanalmayım.